Aunque los gatos no huelen mal, no podemos decir lo mismo de sus heces y orina. Así que hoy aprenderás 10 formas de eliminar los malos aromas del arenero. Yo soy Dani y tú estás en el lugar indicado. Número 1. No intentes perfumar. Uno de los peores errores que puedes cometer al tratar de neutralizar un olor desagradable es tomar perfume, desodorante o aromatizante y rociarlo en la habitación donde está el arenero, o bien directamente sobre la arena. Jamás hagas esto, ya que lo único que vas a conseguir será un aroma todavía peor, pues los olores se van a mezclar y el resultado será más desagradable. También evita usar arena perfumada, ya que tendrás el mismo resultado. Número 2. Esteriliza a tu gato. Un felino sin esterilizar suele marcar su territorio rociando orina por todos lados, pero al operarlo, el animal pierde gran parte de este instinto. Además, tras ser esterilizado, la orina ya no posee un olor fuerte y el deseo de marcar territorio es menor. Número 3. Utiliza bicarbonato. Existen dos formas de usar este producto. La primera es rociando el polvo en el fondo de la caja de arena hasta formar una ligera capa de carbonato. Posteriormente solo debes llenar el arenero como normalmente lo harías, y de esa forma el polvo neutralizará el mal olor. La segunda forma es menos intensa y consiste en combinar agua con carbonato en una botella con atomizador para después pulverizar la mezcla rociando algunas gotas sobre la caja. Solo no eches demasiada o vas a humedecer la arena. Número 4. Limpieza constante. Asegúrate de limpiar el arenero todos los días retirando los desechos sólidos y agitando la arena para dispersar el aroma. Esto evitará que los olores se acumulen y mantendrá el ambiente más fresco. Además, intenta levantar el excremento inmediatamente después de que el gato haya hecho del baño. Así evitarás que se haga más intenso el mal olor. Número 5. Lavar la caja. Existen ciertas reglas que debes seguir cuando hagas limpieza profunda en el arenero. En primer lugar, no utilices limpiadores y desinfectantes fuertes como el cloro, pues el aroma de estos productos es tan intenso y se impregna tanto en los objetos que difícilmente se puede quitar. En su lugar, utiliza agua tibia y jabón suave lo menos oloroso posible. De esa forma, neutralizas el aroma de los desechos pero no invades con el olor del limpiador. Número 6. Elige un lugar indicado. El arenero se debe mantener en un espacio ventilado y con buena circulación de aire. Evita ponerlo cerca de donde come, ya que se van a mezclar los aromas de las croquetas, la arena, el excremento y la orina. Así que el gato no querrá beber, comer ni hacer del baño. Además, es algo bastante asqueroso, como si tú comieras sentado en el inodoro. Así que por favor, aleja la caja de arena de los alimentos de tu felino. Número 7. Cuida su alimentación. Si no quieres que las heces de tu gato apesten mucho, entonces empieza por darle comida de calidad. Existen muchos alimentos que provocan olores intensos en los desechos de nuestros animales, como la leche, las croquetas baratas, el yogur y el atún comercial. Así que ten cuidado con lo que le das de comer, ya que es ahí donde parte todo el problema. Número 8. Reemplazar la caja de arena. El arenero de plástico se debe cambiar al menos una vez al año, ya que el desgaste constante a través de los rasguños del gato provoca pequeños orificios en la caja, en los cuales se esconden bacterias y malos olores. Número 9. Vigila su salud. Los problemas de salud como infecciones urinarias o parásitos internos pueden aumentar el olor de la caja de arena. Si notas algún cambio en el comportamiento de tu gato o en sus hábitos de uso, consulta a tu veterinario para descartar posibles problemas de salud. Número 10. Evita errores comunes. Estoy seguro que hay muchas cosas que has estado haciendo mal con la caja de arena, pero sobre eso tenemos otro video completo, el cual puedes ver haciendo clic en la pantalla que está apareciendo en el centro. Te invito a suscribirte para más videos como este. También puedes seguir nuestras redes para más contenido. Sigamos moviendo colitas a la derecha.